Haino Twio Kochogwi Thwikha Bisiknwi Umarni khoroksa chwrai Mung Ahamamed Tongthai Rajakhor Aguli ni Bhati Abhaynagar Mulla Amchaio Haino khama singsa Bhati Mung Bhati kha Bisiknwi Umarni khoroksa chwrai kata khalo kalai Kochogwi thangmani koktoma abon yaglono nokni bororok achraino naituk lainani chengkha naituk mani yaglo paithago gothangki phili phailia bini mangkatwi se klaijak mansiwo abo haika achraini mangkathai mankhan keno nokni bororok chirokhoi kaplaikha achir khomani mangplena nogoi gana girini borok rokbo tebo kha khamjaklai kaplaikha abo haikeno amjaiga nangai achrai thinabai kha khamjamani nukjakha Gabari manisti koyas los gamde koyas namri ba. Oh ba. Rajakhor Aguli Chini Pronomi Kokthum Chini Khorang